KSA rupo ke dokok penajok Bokajan LA Longri AMEI tum pen pherangke amai kangni pon ini usik ni phaing ko ra soksiar ni arnam lang pe jutang aklamalong Bokajan LA Longri AMEI tum pen KSA rupo atum tai ruwet do nangji pura sodak pen pherangke amai along kacenengri mate pachini pon tangte pherangke atheno kanengji pon alam the ang ton pen arjui pha Nalitum pherangke abutum utum phan nilitum karbi rong asar Bokajan Longri AMEI pen kardom pajor kardom pen tu rat cari asong lapen asong do an phan same nilitum rong asar hoi pen kardom pajor kardom kicengsi mana nilitum non si nilitum pherangke phan phanang ko galam bangela pano non KSA mate lo charli asong mate ilitum khai moi arbu ilitum simatha ke hokpen ilitum lo charli asong rupho doko ka jok ilitum pinang an akisung chak nang ba ke phonang doko ko lasi ilitum lo charli asong tum phan rupho do dera iklai vet ki do pen alang tum ilitum phan ki japon pu si ning the pen alang litum phan chu ning ri lo alang tum phan kado ka be phan ta arutin phan same ilitum hin pen rong asar hoi pen ilitum chu ning ri parlo alang tum iklai vet do thek pu ba do pu si ilitum hin pen ning the parlo pu si ilitum rong asar hoi pen lasi ilitum rong asar hoi pen ilitum kachuning ri do ba mane ke thandun ke mumdun tangtung alamman kelalo nang litum lo charli asong tum tanang litum iklai vet do pu dunang pu si ilitum hin pen chuning ri dun no nilitum pipo si nang thandu nang kokma ba nang ningje do nang kokma po alam bangke nilitum po ba nilitum hanlo apu api ba nilitum tarong asar nilitum masumar po si nilitum che matha pen si nang litum phan nang thandu nang kok ba nang mumdun nang kok ba nang mumdun delo nilitum rong asar hoi pen sita nang chuning ri do niklo nang litum sivet do po do thek po si nilitum hin pen ning the parlo hok lo nang litum han pini kachopa lam the puthak nang litum ke wang apot choro parlo la pet kadom pi jerik lo kadom kenang sot nang litum han ke pha lam the tu nang ko kadim mang la san lo litum ke karbia khai along la san se ke se pu ha cheng mana nang lo seta rorim yong ajok ni litum rong asar atum pen sap sup ka chedon nun de mate ining ke phodun de lason to kok ajoine ni litum non kapang rum pon ji phan sing litum bor ipon lo sona thakse ni litum ining ke thedo KSA tum do an chetame karbi lo chari asong tum do an chetame eklai vet do pu ni litum ning ki thedam do ape ning the pik athe pi potma ni litum rong asara tum dat le ning the gali pi potma pote kadok kawe karbi pu atum do an thik ki bi saru sarheng atum am chetame isi aning ke thedam do latum si isi khai amoi arbung pusi kachi pudam do lasi alang ni tum yong si eklai vet do thek pote ni pigzik la pen ni ozi se nili indupet kamat hadam ateng pulo budi pote non kecari bom kiasi mate karbi lo chari asong ke japon atum thek kri atum saide lo ili nili tum rong asar atum an pantalang tum sinang thek nang re mulo nili kipudam ji bangke isi sasara tum kaneng jelam sona thaksi trise ka suke pangchim chi usi kipudam asong thaksi jongsi KSA tum phan jongsi kapangchim nang lang pote lam pen ke pudam che thanda ma thaya vedat po asi pangchim yok lot tang po ke pangchim ma thai da velo aposi e clivet ko son se wang jima la pen ko song se du thek jima alang ni tum si ma thapon thek nang po si nini tum rong asara tum pen bangke kachuning ri penan vadlo pen sarda sar tanglo nini tum rong asara tum ke alang ni tum si khai ke cari po nang ziet tum lo alang tum si ke japo nang ziet tum lo aposi alang tum iklai vet do nang po nini tum pen bangke jongsi alang ni tum se do thek he pulo budi pute nini tum rong asara tum sodak pen chisong pon nang kok ta thek apen a step en pon nang kok po non ke wang jelang pen bangke pasti nini tum isi ke kachuning ri talo
lapen isike ada bidun ta dot koklo athe ni litum se dabi be pote dabi bangke awedo kedam tang anta ongdung organization atum dame KSA tuman eklaivet bang nang pu si pulo setame pu setame lason si bang thekret pasi theklong asi non ke bang jilang pen ke eklaivet donang pu si ni litum so dak pen chuning rilo lapen dabi dun lo lan lo la so hi ni litum center committee pen ni litum ching wai bom lo dak longri tin setame ni litum la KSA rokan magedo non dak Bokajan LA longri long setame dak long rukline ne rothom ne doji dak setame la si alang litum ta ni litum arni si ke phaji phan si litum chisik pon lo la update arni ni litum non chisik gela la si lat alang tuman thapo dak si hara sorni si ni litum alang litum han president secretary la alang tum han litum phapan si ching han ipo